Omokunyoku Dorika Charet. Buna mondoche mbwate ekebeye eke iga, moiso onde nakora ekebarua siringi mia mbili nkagora chibando ekooro. Ekero nagora chibando ekooro, narugeire abana bane obokima. Nkwane tore nyomba anene, nkakurwa obokima boria inauretwe gochia gokura abanto Abana bane mbachete obokima obwo baragere, abana bane nekegenga bagosomera. Kingokura obokima boria momura ominto kagocha akanyora obokima boria naurirwe. Gwachire nene nekebarua nachete ngakora siringi mia mbili. Bana bane mbaragera moroche buna ekebeye ngotumeka rituko rinde ndire ororo okonyora ekebeye eke getabwati mafuta na amafuta ne siringi mia 20 tokobekerwa ntori kororera rituko riare. Gaki komoranche omwemu bichwasi nyamoka asore. Sitima ntobwati, koranche gaki twanyenyekeire gocha asore, koranche igwe ebiroro biaito biake barigia ensoko. Gaki nabo momaete na ninyibeire, gaki Nyasae one, aba aba gaki nyamoka tagotoa omorero oria totaiberwe gaki, batagoire chinyomba bakorire gaki, echinchera chioka ntobwati gaki amatobe oka. Nagenda nachia nagora omosuma, omosuma oria bwoka ebaba baba baba orima. Twachandekire amatuko amange igoro y'esitima, ekeene nabo twaagete chikura buya, togaichora ase etebe, togaakera abarai baito chikura. Omochumba oito korwa egetuo gia Sera ntwaichorete ase chikura. Bono obeire kagoto Eraundi eye nkobabekera ande esitima, eraundi eye nkobabekera ande esitima. Twabeire egesunte ase ebinyoro ebi bine, ekenyoro kia boisanka bokeire ere ime, ekenyoro gia kebariga, ekenyoro kia bosaragei, twachandekire. Baminto, abana mbari korora, ebibeyo ebi twagorete, twachire ebirore biasirire. Bono togochia kogora ebirore ebi togochia kobeka, biateka. Twareta ebibeyo ebi, amaiso aukoire, buna inche bono iga tindi korora, monto okorwa are tinkomorora, buku tindi gosoma. Baminto twachandekire, nyamoko toe esitima. Ase ekenyoro eke ase emiaka emenge, na ntomaete nobotaka bogochangana na ebinto binde bibere gose bitato. Egento egetang'ani gekoreta obotaka ase ekenyoro nebara, egento gekoreta obosaria ase ekenyoro noboibi. Eki nakio egento ekenene omorari kiagerire abanto aba bakoandamana ase ebara. Naboigo gose tari boigo? Ekenyoro giake bari gensoko. Esirimbi inche abugete omwaka oria, tokarangerigwa etundubari gekendo, nyamoka atomete amoengineer bw'omorero. Goikera omotienyi o saba bw'omwaka oria, omorero oetire iga gake bariga ensoko agima. Omorero oyio mwanyorire? Egento kende, etransformer yaito igo ere naende nyamoko, enyomba mwabo enene noyo ere maata. Bono iga agosibia egekombe isiko, otiga agosibia ime? Nana korora giotoke na makondo gasubendi ere onyoo.